abo tigo je mantri biseketuni o nogana ni lama ka bai hlai mane o news na abo a news simnawo hayei nang ta haina abo hai ulta palta news khai hinsau doctor bisojini samong je ban theri mani te lama ni bage bono ni hilai mane a news ani channel te rimani tongo ka bono da borok chaja yang khabo tang saimaliya ba para ma amo khaima ka akalya sora school ukolok ni jalai bari thaman lama abo ban baye laime ang to bisa kai tong hapung ngate kaisa kai abo yango dagia parngai angko rang ni teisa hamani a jagawo Swrangchati je bisi a jagawo ta amkha lama piece bike laijak Belaino kutung koktuma kasifaikia Kamchwlwi Khichigwi Swrangchati Bujakkha koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma Horjolai TV YouTube channel mungui binit channel botongo kaisa juda juda kami rogo thangai juda juda koktuma thumui lukurongni bwstango tisai Phunugwi koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma kokti salo nokni simi Agartala thana hanai lamrmani koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma fiaba okbukcha ongkholangmani bo hejamara khwai chomoniyo sokpaikeno kisasik tiffin khainani nei wansugui bathakmani koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma ajoraono khongsa tiffin dugano thangai bo ajogoi tongoi mani fiaba khoroksa borok phagi bono ringei talang thangjago kubuni jagabo phaikradi kok tongo nei ajoraono kubuni jago talang thangma bai logi logi no srap sapano bathagya kharei khorok do khoroksni borok rok bai Swrangchati Bujakkha koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma belaikeno sak dukhu man khabo logi logi no khwai hangkor sakham nogo sak naijena bagai thang sogoikha koktuma thumnai Uma Shankar Deb Borma bor saikna rakha simnawo bo koktuma thumui mani fiaba simnawo tangai negative news eba negative koktuma thumui lukurongno phunuk hnui butok khlaijaka hnui saikna rakha koktuma thumnai Horjolai TV YouTube channel ni bogra Uma Shankar Deb Borma tabok sak naijagai tongo khwai hangkor sakham nogo tamni bagai Bujakkha bolte borok sao simnawo hayei nang ta haina abo hai ulta palta news khai hinsau actually an idea hakai miada usakang kaisa aro doctor bisojini samong je ban theri mani te lama ni bage bono ni hilai mane a news ani channel te rimani tongo ka bono da borok chaja yang khabo tang saimaliya ba para ma amo khaima hakai akalya sora school ukolok ni jalai bari thaman lama abo ban baye laime ang to bisa kai tong hapung ngai ate hinei bono sawoi a paran borok bono koihori bo khairika mane aro rogit langlain phaimani bo gari kebai nogoi are sorry lama kebai nogoi gari laimali angka babono tuya koi a amsani lukuro kok sawoi babono khairi mani kokta ngate kaisa angkai abo yango dagia parngai angko rang ni teisa hamani a jagawo Swrangchati je bisi a jagawo ta amkha lama piece bike laijak angka bono salam didi hinei bono ani angtei a paran borok news khairi mani ta angka abono tino borok atikhai khaikana hinei wanso kota bongni je kok mote khoro busro bo khaikena na tini borok bumani ang je saima mote to 6 jona jote ang nukha amon pore te nukliya onek jaga bukha oro bokhoro bukha ang puilao angkai to tiffin chai tongmani khwai chomani samaya ma approximately tabung no hoite 2-2.5 gota sikang rongna nang boro thana hin thamana ba ang thangma ka Agartala thangmani garo phungni maisa je thama bla tiffin chai tongma tiffin khai ta khwai chomani tiffin phalai tongble angkai tiffin khai tongmani angkai chuak nangjak borok masa tongo mangni chuak nangjak masa didang mindak se phai sing pa no nang kok sapai ta kang saka ঠিক আছে কাউ লখাই তে খরচা ফাইয়ে সাও নং মাকি চাকক তং ওয়াং চা দোকান হিমগা দিনছো লামাই নন চেক চা দোকান আ জায়গা হিমগা দিনছো গাং তো তাম বরক সাও কা থাঙ্কা থামানে আরো সবসা সিকো সবসা ইয়া থাং দব সিকো থাঙ্কা ন জানো যে তলাং ন বুখা ওয়া পরে যত্ন ফাইবে কা ফাইগে দেন গাই আরো বরক যত্ন পালকে বুখা গাই উলকে মাসা কাইসাও মনো পাইছিকে নেং চা দোকান উকলো কাইসা কতমলা বাগান চা বাগান আইন ফাইসিং সপরে নাম নাইটা 20 di hinai ulokai amtike komani pore hingkai ang kun rokom manani sak bachiri ator kho khaimai ke phai ango khwai di lai phekata bonar ki Tiprasa da Tiprasa mang jotono masa kai tongo rituklop jak tai je rituklop je rong cinema rak tore to masa no sila siniwo haipano bumule mayang bini nono nini nono boi simne yakar haka na nini sagni manai khane ya bahira budan na ani phone check na rakha phone check di hinai mobile phone aw check na rakha ngai te pocketo
ani yango ko tongmani charger tongmani kadang kisa tongmani abo bukrika Engkau ning tabung ni bagi tahu kalau ni. boni baga ang to ani mobile lo jeto sekja gwa thana wai fer khainai jidi entry khainai bor to sinia jeto Keba tabuk जों साइमनो Tiprasa ko kawangma je Tiprasa lokurok tabu doctor bisho jinna kawangma sadala tung aron bisingo khorokta kok tuma thumnaisi tik bisho jinni kaisa onko agent buya borok abono saw ko ano ati hini saw nang o jaga tahanya news khaipa tahanya phayang simna phane diko ulta pulta news khayo ati saw ta abano pheba nang khorokta agent buya pheba khorokta Tiprasa na ba ke Tiprasa bulai mane nang hastani lokurong bo pheko kasanan tabu borok tam bagibo tam no wan sugibo buti nazaria na sigibo bukha bo to bongni byapar se ang tami sanai tobe borok joli jakana abagen bukhona haima tonga borgam na sak duku mama kai ko bokhorok yangori khatikai tai ko khaglap chest paining tongo kai mo khangaro bo abo ঠিক যে মন্ত্রী বিশেকেটনি ও নগাননি লামা কবাই হলাই মানে ও নিউজ না abo a news প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য অফারটি চলবে 28 জানুয়ারি থেকে 15 ফেব্রুয়ারি পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড় লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ চলছে গ্র্যান্ড ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল শর্তাবলী প্রযোজ্য আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স আগরতলা উদয়পুর দোকান প্রতিদিন খোলা